Kardom Facebook akorte ingjir do-an atum, pini ilitum chethan dam sinang, pilo pulote ilitum Facebook pen kosonsi ale chepadui ma mate poisa kamai me ma labangso alam aputhak le ilitum chethan dam sinang. La pilo pulote la nanglitum Facebook la damnon. Logo methang profile along click non. Lapen ke hala three dot along click non. La abet professional dash professional mode pu turn off, professional mode pu on non. La on-ip pulote ilitum poisa kamai longle, ladak pen la on-ip pulote don atum chininon. Anke la detlo pulote dashboard, see dashboard pu along click non. So net slow chet jo. Dak vangpo. See dashboard vanglo, lake interaction, reach, net follower. Anke like oh. YouTube along koson ma dak ta ason lo, ilitum chetheklong-etpo. Nalo, neli ako na, pini nangbirta thila. Pi apotsi create reel dei. Lapen creator part pi apot ma, labangso ta neli ako next nangthan dui. Nang hai ke YouTube ateng lo. Hai ke reach do don atum kevang dei. Si nanglitum lapuson lo. Facebook account khulilo pulote professional dash, professional mode on nangji. Lapen pulote nang